Абон ма Сергей Меняйло фембӕлд республикӕйы хъӕууон хӕдзарады къабазы минӕвӕрттимӕ, федта куыстуӕттӕй иу, йӕ уавӕртӕ ӕмӕ гӕнӕнтӕ. Ӕмбырды сӕйраг нысан у алы хицӕн куыстуаты риссагдӕр фарстатӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сыл иумӕйагӕй бакусын. Республикӕйы егъаудӕр хӕдзарадтӕ цавӕр къуылымпытимӕ ӕмбӕлынц ӕмӕ сӕм фидӕнмӕ цы фӕндтӕ ис, уый тыххӕй Хуасдзауты Алинӕйы ӕрмӕджы. Монбельярд мыггагӕй 1700 сӕрӕй фылдӕр. Ӕхсыр бакусынц бынаты, заводы. Бонмӕ 12 тоннӕйӕ фылдӕр. Сергей Меняйло федта куыстуаты уавӕртӕ, радзырдтой йын сӕ гӕнӕнты тыххӕй. Семя завозим с Франции. Франции, да? Да, и меняем. А ближе, ближе нету? А у нас же Монбельярды нету. А кроме французов, Монбельярдов семени никто не может продать. Мастер Прайм Березка уадзы продукцийы 48 хуызы. Куыстуаты бындурыл фӕнд кӕнынц ног инвестицион проектыл бакусын. Агрокомплексы дардзысты 1200 сӕры. Проектмӕ гӕсгӕ сараздзысты цыппар фермӕйы. Ифтонггонд уыдзысты нырыккон домӕнтӕм дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй. Суанг ма роботтӕй дӕр. Алы фермӕйы дӕр бынат уыдзӕн 250 сӕрӕн. Проект баххӕст кӕндзысты цалдӕр къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Фыццаг уал сараздзысты демо-фермӕ. Куыстытӕ райдайдзысты ацы аз. Она будет на повороте вот с федеральной трассы в Фиагдон. Это как бы символично. Наши гости могут посещать, узнавать историю народа. И мы будем пускать туда, на, допустим, на неделю. Семья может приезжать откуда угодно, хоть с Сибири. И будем показывать все, что делали в осетинских семьях. Как подоили корову, как сделали сыр, пироги научим делать. На это разработана целая программа, над которой мы работаем уже не один год. Проекты дыккаг къӕпхӕн уыдзӕн ӕхсыры куыстгӕнӕн ӕмӕ цыхтуадзӕн завод. Монбельярд мыггаджы хъуццыты ӕхсыр хъӕбӕр цыхт уадзынӕн хорз у. Уыимӕ ма заводы арӕзтады руаджы ӕхсырӕй уӕлдай цы аззайы, уымӕй дӕр пайда кӕндзысты. Куыстуаты генералон директор Беккуызарты Ларисӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, проектыл ӕххӕстӕй бакусынӕн хъӕуы федералон ӕмвӕзадыл ӕххуыс. Твердые сыры будут делаться на заводе. Проект уже есть, и завод, я думаю, начнем, Георгий Михайлович. Наверное, не будем ждать мы, да, 2-3 года, а в потоке просто залоговой базы не будет хватать у нас столько, чтобы Россельхозбанк был доволен. Но они пошли по другому пути, они сразу будут забирать вновь сделанное. Остров аквакультуры, зӕгъгӕ, компани парахат кӕны валер кӕсаг. Сентябрмӕ куыстуат кӕронмӕ бакусдзӕн егъау проекты райрӕзтыл. Йӕ руаджы гӕнӕн уыдзӕн Уӕрӕсейы валер кӕсаг цас хъӕуы, уымӕн йӕ 6% уадзын. Фӕлӕ уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕфылдӕр кӕнӕн ис 10% онг. Профессионализм в сбытии и в умении выращивать рыбу мы, в общем-то, сами себе прежде всего, но и нашим партнерам уже доказали. Поэтому если в республике как бы нам дала землю и воду, то мы можем приступить чуть ли не 18 сентября к строительству очень большой уже истории. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, фарстамӕ инвестицион советы ӕмбырды кӕй ӕркӕсдзысты. Проект хъӕуы егъауыл банымайын. Долина Спаржи куыстуат та фӕлвары парахат цы халсартӕ не сты, уыдон зайын кӕныныл. Спаржӕйы кондадыл уӕрӕхдӕрӕй кусынӕн хъӕуы фылдӕр зӕххы хай. Мне, конечно, удобно технологически рядом с Я хозяйством. понимаю. Ее перевозить очень Я понимаю, так проблематично. Там что, вообще земли нет? У нас Ну, частная земля есть? Есть. Ну, Ну, частная, у нас частных земель нет. Все в аренде. Ну, давайте посмотрим договоры аренды. Или пересмотрим договоры аренды. Хъӕууон хӕдзарады къабазы минӕвӕртты хъуыдымӕ гӕсгӕ регионы сӕргълӕууӕджы цур хъӕуы саразын сӕрмагонд совет, цӕмӕй риссаг фарстатӕ комкоммӕ ӕнцондӕрӕй райхалӕн уа. Проекттӕ баххӕст кӕнынӕн амалхъом адӕмӕн стыр ӕххуыс кӕны Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарадон банк. Мы являемся, ну, взяли за основу в этом году развивать наши инвестиционные продукты. Мы прежде всего в Моздокском районе реализуем проекты. Уже реализовано у нас проектов на общую сумму там больше 200 миллионов по мелиорации. Это мы считаем ключевое направление, которое мы сейчас берем за основу, поэтому всех приглашаем, кому необходима именно мелиорация земель, да, на которых вы возделаете свою культуру. Да, у нас уже есть опыт, уже есть соответствующая экспертиза. Как я уже сказал, больше четырех проектов на сумму 200 миллионов рассмотрено. Ӕмбырды кӕронбӕттӕны Сергей Меняйло бахӕс кодта ӕппӕт фарстатыл дӕр бакусын ӕмӕ сыл инвестицион советы ӕмбырды ӕрныхас кӕнын. Для того, чтобы мы каждую эту проблему изучили отдельно и попытались ее решить. Договорились? Второй момент. Ну, периодически такие, не обещаю, что раз в неделю, раз в месяц, но периодически такие встречи будут. Будем приглашать и глав районов, которые эти проблемы создают или которые эти проблемы не решают. Хуасдзауты Алина, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.